даккха просто. Да, ваххабизмо вай хӀинца цхьа хӀума дойтар дац-кх вай, и ваххабизмо, и исламский, и хӀума вай дӀа ца даккха. Вай къам юх снова вай къам хир дац-кх вай. Хьо цхьана хӀума чу ваьлча, цхьа Ӏуьрг чу ваьлча, а цхьа хьо ара волуш шен юхаван веза-кх хьо, вот иштта юхадаккха дезаш ду-кх вай, юха а вай национальный. Всё, кхетий со хӀунца ислам, хӀума дӀадаккха деза вай, цул тӀаьхьа хӀун дан деза вай? Ислам дӀадаьккхича сразу къам дуй цунна, шен некъ лухах цо, короче. Вай къам ду. Демократия, хӀинца ас хьажал, хьажал, хӀинца ас кху Европехь 350, 400 тысяч, так, 400 эзар минимум нохчий бу кхузахь, короче. Йоккха диаспора, юкъа мел ницкъ бу и буй, хьуна цхьа адвокатчий бахана, кхузий цхьа политик юкъе бахана, мэраш хилла, хӀинца и жуьгти санна цхьа рас дӀалаца йиш яра-кх вай. И вайга ца дайтинарг ислам ду. Ва кефиршина ваха мегаш дац, полици ваха мегаш дац, адвокат ваха мегаш дац, хӀунда аьлла, мунда аьлла, мунда аьлла, полностью вайна тӀехьа и бусийли болнаш хьа баьхкан цара вайн дӀахадина царна вай полностью возможность ю вай цхьа влиять дан вай цхьа ситуаци. ХӀинца как раз ахьа юьйцучу положение тӀекхаьчча вай цхьа хӀара положение тае йиш хӀумаш ю вай, талур доцуш вай дӀахадина полностью ши куьг дуй цара, и хӀума царна, ислам царна. Исла хьажал. Со волан хӀинца хьажа, а хӀун дан деза ма бахи соьга? Ислам дин дӀахаьда вай цунах. И дӀа ма хаьдни, и 400 эзар нохчи ву, царна шайн нохчий пачхьалкх езар ю, шайн нохчий цхьа хӀара кху Европехь санна цхьа порядок йолуш, цхьа хӀума езар ю цара, цхьа болх бийр бу цхьа. Главное, оцу Европана гур ду, что вай цхьа нормальный цхьа пачхьалкх кхолла гӀерташ дуй тӀаккха. Вайна цхьа накъосталла дийр ду цхьа. Но вай цхьа шариат хӀотто гӀерташ цхьа. Талибан хуьлу, ислам. Уьш ца дуьйцу вай, дӀадайхи вай уьш, всё. И уьш ба ма бу вай, аша вай ца бийца, уьш ба хилла вай. Хьажал, бе, вай замечать деш вацахь, вай хиллат, вай Талибан ма ю хӀинца. Хьажал, Тесла, бе, ну, хьоьга эвла хет, всё, уьш царех дӀахаьда вай, дӀадайхи вай, дальше да, хӀу дича, ай, хӀу го хьуна, хьалха дӀахаьжча. ЦӀе дӀа ма хаьдни вай къам хуьлуш го-кх суна. Литовчаш муха хилла къам, финнаш муха хилла, шайн пачхьалкх йоккха цара, тӀаккха къам ма хилла цунах. Паччахьалли демократи муха язъян еза вай? ГӀазкхашти Европайн ма товр язъян еза вай или вай къомастул Ӏадаташца язъян еза? Демократи яц, иза цхьанне товш еш яц. Къамо беш харжам бу и. Со хьуна хӀун хаьтта хӀунца вай къомо, вай къомастул Ӏадат. Суна ца хаьа, суна ца хаьа, цара шариат харжа а мегун кхана, суна ца хаьа. Шариат дӀадаккха, шариат ца дуьйцу вай. Хьо хьа а лаьцна, хьо расстрелять ве харжа а мега цара кхана. Суна ца хаьа, ас бахьана, и главное, и хӀун ду хаьий, цхьа охайна, цхьа тагана, цхьа рецепт шел велча, хьо цхьа как будто халиф волуш санна, массерга и дойтар ду бохуш. Цхьаммо цхьаьнгге хӀун дойтар дац, къам дуй цо, ши лаам бац, иша кхачор бу. И лаам цо кхачош, цо ошибка а мега цо, короче. Цо ошибка а йина, ваххабисташ бац, уьш хаьржа а хаьржина, вайн, вай оцу Алжирехь санна, Демире бахийта а мега, вайн Талибан кхолле а мега, короче. Вайн сценарий может быть какой угодно, любой. Тесла хьажа са хӀу ала гӀерта. Ца, юха а ца кхетий хьо. Вай къоме суна хатта примерно ислам дин дац вайга, ца дуьйцу вай аз. Цул тӀе хоржам беш хиш суна хатта вай къомастул Ӏадат иштта хоржам отта бег ба аьлла. Хьуна иштта ца хатта аз? Вай Ӏадат ши, вай, конечно, ше менталитет ю, мегаш ду, да, хӀума хоржам. Точно, точно, аз ала гӀерта со. ХӀунца вай менталитет царний, вай къомастул Ӏадаташ царний гӀазкхиш или кхидӀа болу Европас вайн поддержка ге аьлла хатта хьуна вай цу тӀехьа оьттача. И хӀун ду хаьий, хьажал, полякаша, например, полякаш бу уьш, уьш муьлш бу, хорваташа, цара хӀун олу хаьий, Европас, например, шу цхьа хӀара законаш даций, хӀара меньшинствашна праваш ца лой аша бохуш цара уьш. Хьажал, тхан кхузехь демократи ю, тхо оцу голосованехь, оцу парламенто иштта проголосовать дина, рассел Ӏоховш боху уьш. То есть демократин дуьхьал церан ала хӀума дац цунна. Ахь, короче, оцу къамо цхьа хӀума решить дини, и хӀара демократи ю. ХӀокху дуьнен чохь я Америка, я Англи, я цхьа пачхьалкх яц цунна демократи йолуш пачхьалкхе вторгнуться дина, чу оккупаци йина. ХӀунда ца йо хаьий цара? Цара хьол диктаторский пачхьалкхаш ю, Саддам Хусейн волуш, там, Ливи йолуш. Цигахь тӀомнаш баьхна цара, но цхьаъ гайтахь суна, Ӏедал хуьйца а хуьйцуш, демократи йолуш пачхьалкх ю, Америкас, Англис чу а бахана, цу чохь цхьа и пал лелийна. ХӀинца примерно ас, со Гуржи махкара веэлира ас тохара. Цигахь хьалхолуш вара шой цхьа Ӏадат дукха а доьзуш, гамсахур деш, ма боккхичарна тӀе та дика ховш хирк вай. И дӀавоккхуш дукха а бахьана динарг Америка а, и гӀазкхаш царний и цара тӀап аьлла дӀавовира-кх шой Ӏадат тӀехьа уьш утта аьлла, цунах кхоьру а белла. Значит, аз вистхуьлу хиллехь или уьш кхин а чӀогӀа чӀагӀбаьлла хиллехь, именно чу а баьхкина цаьрца тӀом берг болуш бара-кх уьш. Значит, и дӀаваьккхинехь 51% цунна къамо гӀо ца дина, гӀо ца дина-кх цунна. Къам цуьнгахь ца хилла-кх. Гуьржа, къам гӀазкхаша дукха ахчане дукха хӀумма ду ахча, тахан арахьа чу догӀуш дукха ахча дара цигара. Дара, дара, лобби олу цунах. Демократи иза цхьа муха эр дара, цхьа magic а йолуш, цхьа волшебный дика хӀума яц и, короче. Демократи лоббировать дан мега, цигахь дукха ахча царна хьайн нах юкъе бахийтина, хьайн лууш дерг чекхдаккхийта мега. Дукха хӀума шу, и дика система яц и, дика хӀума яц и, короче. Но кхиниг яц цунна альтернатива олий цунах, вот альтернатива яц цунна, короче. Альтернатива цунна хьол цхьа бандитский шариатший, путинский диктаторший, цхьа гат вообще цхьа хӀума дац, хьоьга цхьа хӀума ца дойуш кугуш ду. Демократи шен, короче, дика хӀума а ду цунна юкъахь, вон хӀума а ду цунна юкъахь, рискаш ю цхьа, демократи йоккха риск ю, хӀунда аьлча и къам дуй цунна тӀебуьллуш ву хьо и. А и къам ма Ӏовдал хилахь, и къам 1500 маьждиг диллина, бусалба дин юкъе дехна хилахь, хьо рисковать деш ву, ахь цунна кера дӀалуш, вот бериг, короче, автомат ю ахь дӀалуш, цо хьуна цхьа тӀе а таьӀина, хьуна хьан корта бац кхоьссина, дӀабахийта мега цо, короче, хьо рисковать деш ву, но хьан ца кхин цхьа альтернатива яц цигахь, короче, цхьа даха дац. Кхетий со, хӀунда суна ца хетта, вай, Кто не рискует, тот шампанское не пьёт, дальше не знаю. Цхьаьннаш кепара. Дала диканехь вовшах тохар эр волу. Амин, Насир. Ӏадика. Суна ца хетта вай къоман Ӏадаташ тӀе вай дӀа а ваьттача. Цхьаьннаш кепара вай тӀелоцург бан аьлла гойнахь лолахоша. Е вайна цхьа поддержка ерг аьлла ас. ХӀунда аьлча вай менталитет кхин, вай Ӏадат кхин де кхаьрца, кхеран Ӏадаташ тӀе, кхеран менталитетаца герга дӀа а бац вай. Шовзткъа, вай кхара деш бес вай ца хуьлу-кх, кхара йохург, кхара бохург вай деш ца хуьлу-кх, цхьаьннаш кепара вай тӀелоцург бац хӀара, наоборот, вай Ӏуьтту бар доцург Европа я лаьхьа гӀазкхи балахь, муха а тахана гӀазкхиш луьйла, вайна аза а ца дой, кхин тӀех вай накъостал дийр долуш бац хӀара. Хьо ца хаьа, хьо вицвелахь, вай Европас тӀелаьцна бар, вай еш йолу демократический харжам буй, Аслан Мусха, иза а цара тӀелаьцна бар, вайна ца хиира-кх и. То есть вай Европас, собар де, Европас вайна цхьа дӀа а валийна, цхьа Мухьам вац, цхьа диктатор вац, хӀара ву шуна шу хӀинца аьлча, вайна цхьа а хуур вац. Европаша вай бина харжам буй, и, короче, цунна тӀе товжур бу. ХӀокхара цхьа харжам биний, къамо. И церан и харжам юха а бан йиш юй, пхи шо даьлча, короче. Вот и система ю царна оьшург хьоьгара. ТӀаккха хьо предсказуемый ву царна. ТӀаккха хьо бандит вац. Хьо нагахь санна предсказуемый Ӏедал дуй, и дийцаш долу хӀуманаш суна гуш долу 30 шо де, со хӀинца Гуржи махка ву. Со Гуржи махка кхара, цара а хӀуманаш лоьладой цхьа 30 шо де, но всё равно Ӏоттух шетил баш церан мах бац, я уьш теркал а ца бо цара, я тӀе а ца лоцу цара. Еврокавшаре чу оьцу я уьш 30 шо де, хӀинца Ӏа дийцаш долу система цига лаьтта. Но всё равно кху хьалахе уьш тӀелаьцна и цара поддержка. ГӀазкхашца царна тӀом баьржа, цхьаьннаш кепара. Собар де, собар де, Кавказ, вистхилийта. Шу гуьржи система ца хаьа суна, гуьржи вовшах тоьхна, гӀазкхаша вовшах тоьхна меттиг ю, тайп-тайпана адамаш, тайп-тайпана къаьмнаш, цӀа-цӀа цхьаьна Ӏийна а доцуш ду, хьа а дехьа, дехьа а дехьа, гӀазкхаша вовшах тоьхна, цхьа грузинизация йина цунах, короче, иштта. Цундела цигахь обязательно и центробежный силаш хир ю, и дӀасакъастарш, цхьа хӀума дац цига, короче, и вовшах тоьхна, империс оккупаци йина вовшах тоьхна меттигаш ю уьш, короче. Хьо Картли, Кахети, уьш хьо персидский колониш хилла Ӏийна ю уьш, цӀа-цӀа Сванетица хилла яц уьш, цӀа-цӀа и гордыня Тушетица хилла яц уьш, короче, ну, шаьш Ӏийна бу уьш, короче. Хьол Ибери хилла меттиг ю, у Чёрного моря. Да. Цигахь греческий колони хилла ю, и греческий цара йина ю и церковьш, и христианство цара хьадеана ду, и алфавит а оцу грекаша хьадеана ду цига. Уьш шай бу. Потом Ӏарбо хьа а баьхкина, цара 300 шо, короче, лаьттина, и даже церан и гуьржий алфавит яц, и цхьа Ӏарбо санна цхьа, иштта йоза даже хийцалуш, и асамтару, хӀу олу цунах, асамтару, я, хийцалуш даже оццул влияние йолуш хьаеана. Цул тӀаьхьа юха персаш хьа а баьхкина цара, юха а шай хьалха хилла колони, юха обратно персашка яхана, Витязь, тигровая шкура яра, и цигахь персидский дворе происходить деш ду-кх цига дерриг события. Хьажа уж, ну, вай, ну, иштта и центробежные силаша, цхьа моноэтнический, цхьа къам ца хилча, и хуьлуш ду, иш вовшах тоьхна, короче. Цундела и тӀом ша а баьлла Грузия, цундела Грузия хӀинца цара и ши поколение уже кхиъна цара шай и цхьа Грузия ю аьлла, короче. Цара и дальше дӀахьур ю уже новый цхьа къам кхоллуш ду-кх, грузинский гражданин аьлла. Цара и дӀахьур йолчу нах тера ду. Но и процесс цигахь цундела меллиш хир ю из-за того, что хӀара цхьа естественным образом сложиться дина къам яц, территория яц, гӀаскхиш вовшах тоьхна ю и шайн управление атта хилийта, христианизированные кавказские къаьмнаш цара, хӀара шу Тифлисский губерния, къаккъал уьш вовшах тоьхна, кхинаш шайн Теркский губерния, Северный Кавказ, уьш вовшах тоьхна. Цара дина ду и, короче. Азам история я, но всё равно хӀинца кху тӀаьхьара заманчохь, 30, 50 шарчохь, гуржий мохк бан аьлла, иштта лаьтташ ма бе уьш, цул доху Европайцани, Еврокавшицани хила летахуна йохуш, цара цхьацца кехаташ хьакхахьийтуш, яра детах йохуш, иштта оха кху хенахь, кху заманахь НАТО чу дӀаоьцу йохуш, 40 шо, 30, 40 шо дехум лаьтта. Цул доху хьежалахь, хӀунда кху тӀаьхьа заман хилла аз, хӀунда кху тӀаьхьа хила аз. Еврокавши чу дӀаоьцу йоху цара нагсан аш, зудцаг, борцаг кхоалгӀа кхин ца кхин иштта хьакхуьйлийла де аьлла аш дӀаязъяхь, зудцаг зудцагага яха мегиша, борцаг борцага волаван мегиша, аш шоай закон чуьйхьа, шоай конституци чуьйхьа аш ас тӀелаьцахь, цул тӀаьхьа шанс я шуьга йоху. Ас общем европайцани, еврокавшицани закон де йоху цара ас. Аш ас тӀе ца лаьцахь, шу шош, ас аш тӀелаца дезаш де йоху, тхоьцани чу бахка шун лехьа. Хьажал, собар де, иза лобби шу эхо цара, и парад еш беша нах бу тоже лелаш цара. Это лоббирующие группы, они не имеют шиди. ХӀинца цара гуьржи яхь, гуьржи мохк бац, хӀинца Европаса тӀелоцур бац аьлла, хӀинца Евросоюза чу бохкийтар бац. Аьлла. Да, потому что гӀаскхиш бац, цаьрца барт бахана де, барт бахана дела. ХӀунда аьлча дукхах болу гуьржи и картвелаша оцу гӀаскхишна чӀогӀа тӀелетта а бу, и гӀаскхишна чӀогӀа дика а бу уьш, цара хӀу а дийцахь, короче, иштта багица дуьйцур ду цара шаьш гӀаскхи ца безий, тӀом хилли бохуш. Но исторически уьш царна тӀелетта бу чӀогӀа, потому что цара йина ю царна, и пачхьалкх а цара кхоьллитан ю. Вай оцу Советский Союз и Российский империш юкъахь хилла долу къаьмнаш дуй, царна юкъахь нелюбимый къаьмнаш эр ду-кх вай, ца дезаш къаьмнаш а ду гӀаскхаш геноцид шина байъан. И оцу импери юкъе дахана аьлла, только выгода шайна профит хилли, дика хӀума хилли, и къаьмнаш а ду. ХӀинца осетинашна только дика-дика хилла, что Российский импери уьш юкъахь хилла аьлла. Грузинашна только, картвелашна дика-дика хилла уьш оцу импери юкъе бахана аьлла. Короче. Хилла. Армянашна только дика-дика хилла, что, а вайна полностью вон дерг хилла. Адыгашна полностью вон дерг хилла. Лезгинашна а дика-дика ца хилла. Месхетинашна дика ца хилла. То есть, хӀора ши тайп-тайпана ду къаьмнаш. Цундела картвелашна дика-дика бен ца хилла от России, царна цӀа-цӀа вон дерг ца хилла, царна уьш полный хилла церан элита юкъе а бахана оцу Российский импери юкъе. Цхьа хӀун дина князья Багратион бохуш, церан сословный точно уьш хьалуш ву, уьш а йолуш, выгодаш йолуш, царна юкъа Ӏийна бу уьш. Уьш Россия, цундела муьтӀахь бу оцу Россия, и Европин и гуш ду, цундела и хӀара положение и цу тӀехула ю, они из-за того, что цара цхьа ЛГБТ юкъа ца йохкуьйтий, и цунах ца теша, хӀунда аьлча хорваташ бу юкъахь, словенаш бу, цара цхьа. ХӀунца а дийцаш долу хӀуманца кху тӀаьхьара заман эггара дукха цхьа шо, ши шо Украине тӀом хьайначул тӀаьхьа оьдалли цига цу халлас долу хӀума нормально дӀадоьдуш дара, но аш ас дӀа тӀелаьцахь, иштта дӀадеза, кху кху шаре кхаьчча, тӀелоцург аьлла, иштта къамел дара, но хӀинца гӀазкхашца царна хӀинца уьш гучубевлла, Украине тӀом болабеллачул тӀаьхьа, цара цигахьара тӀом ца хьобий, шайн цхьацца хӀуманаш ца лоьдина аьлла. Но кху хала лаца а хӀума дара цара дуьхьал уьттеш дерг. Церан къоман юкъера цхьаболу керист балехь а уьш цхьаберш, цхьа тоба яра цара юкъе, цхьа, ца хета суна, цхьа ах балехь а, дукхах балехь а, цара йохуш долу цу Америка, Европас йохуш долу закон тӀелаца реза боцуш. Цу ден леттина аз, ну, хӀинца Ӏадийцуш долу гӀазкхашца царна уьш дика бе аьлларг я тӀаьхьа цхьа шо, ши шо максимум. Кхин дац а проблема кху шина шарна хилла. Кху хала лаца 30 шарна иштта ма леттина уьш. И Саакашвили чувеллан дика хан ма юй, оцу дийнахь, короче, по-моему, дӀадоладелла ду-кх иштта, гӀазкхашца цхьа сепаратно чӀогӀа юкъаметтиг лелош бу, тӀаккха цундела уьш Евросоюз юкъа бахкийта мегар бу. Кстати, хӀинца Украина юй, иза Евросоюз юкъа йоьдуш ма юй, лаахь ца лаахь, гӀур йолуш юкъа кест, короче, то есть цара чӀогӀа новкъо йийр ю гуьржашна и Евросоюз юкъа ца бахкийта, короче, шайн дага а догӀуш цара йина йолу и гӀазкхашца и шайна, я гӀазкхашна санкцеш обходить дойтуш, цхьа накъосталла дина-кх хӀара хӀинца йолу гуьржи яц, элита ю эр ду вай цунна, я правительство эр ду. Цара чӀогӀа накъосталла дина гӀазкхашна, цундела и дагахь лаьтташ украинцаша новкъо йийр ю Евросоюз юкъа ца бохуш. ХӀинца Украинина оцо муха йо, Венгрис муха йо Евросоюз, и санна новкъо йийр ю шуна. Суна, например, Грузи юкъа яхийта лаьара, потому что Грузи юкъа яхийтича вай цхьа шанс хир ю, вай юхахь ма дуй, эццахь дехьа даьлча ма ду вай, короче. ТӀаккха вай цхьа шанс хир яра тоже цхьа Евросоюз юкъа дахкийта. Но и хӀинца йолу и гуьржи элито, и прорусский гӀазкхий муьтӀахь йолу и элите, цо вай новкъо йи-кх хӀинца, вайна а йи-кх цо, не только шайн гуьржи картвелашна новкъо йи цо, вайна а новкъо йи-кх цо, Евросоюз юкъа бахийта, и гӀазкхашца юкъаметтиг а лелийна. Хьажал, Украина муха йоьду Еврокавшар чу хӀинца тӀаьхьа, хӀинца цхьа масс бутт хьалха Трампо царна иштта цхьа 28 закон даза а дина, яра а, яра а дан деза, гӀазкхаша кхуллал дакъа а дан деза, кхуллал дакъа а дан, я латташ а цаьргахь тиса деза. Дукха хӀума дазало цу чуьйхьа. Еврокавшар чу эцург а бац аьлла, ма дазало цаьрга чуьйхьа. ТӀом дӀаберзийта, яра а, яра а кхочуш дан деза. Как раз цунна. НАТО юкъа оьцур бац бохуш, и хӀума ду цуьнга, а Евросоюз юкъа оьцур дуй, Трампе планехь а ду, хӀинца Зеленскийс йина йолу, Макронни, Мерцица йина йолу план юкъа, Евросоюз юкъа уьш по-любому боьлхуш бу. Иза уже къовсуш дац церан цигахь. Иза гӀазкхаша даже къовсуш дац. А НАТО, Евросоюз, по-любому, НАТО ю цигахь юьйцуш, НАТО юкъа гӀор баций, хӀунда аьлча ядерный статус, безъядерный статус подтвердить дийр дуй бохуш. И хӀумаш ду цигахь, а Евросоюзе ма гӀо бохуш, даже Путина а вац уже цаьрга. Хьуна гӀорг бу аьлла ма-тто уьш. Уже цигахь болуш бу-кх уьш хьуна. Если хочешь знать, они уже практически там. В 2000, может, 27-м, 28-м, но 30-м крайний срок Евросоюз юкъа гӀур бу-кх хьуна уьш. Тохар аз элира Ӏа Гуржи махкара, Гуржи махка Еврокавшар санна чу яханехь дика хирг дара аьлла. Цунах кхета ца кхетий со, хӀун хирг дара аз дика? Евросоюз вайна юкъа йогӀур яра-кх, Грузия Евросоюз юкъа яхча, вайна иштта буквально тӀаккха торговый массо а хӀума вай цхьа гранташ Евросоюзе цхьа хӀума. Юкъаметтиг лело йиш хир яра-кх вай, гӀазкхашка. Евросоюзе цхьаьнца грант хӀума ца луш, шой цхьа миссия шош, цхьа хӀума лоьдеш ца хилча, шойна эшуш. Шоашта эшаш долу хӀума лоьдеш ца хуьлу цара, царна грант ма ца ло. ХӀунда ца ло цара грант? Вон, со цигахь эш ву церан грант эш, уьш суна дика ма хаьа, со цара юкъе дукха хӀума. Милаш бара уьш, Саакашвили правительство, американцаша зарплата платить деш ма дара царна, 5-6 шарахь, по-моему, со хьера ца аьлла. Церан нах ца боху уьш, цаьрца болх беш, цара. Да, да. Ну, ца гон, хьажал хӀинца американцаша кера а даьлла, гӀазкхаша юха кера хӀунда дахана и? Если американцаша дальше зарплаташ луш, дальше ахчаш луш, латта хӀунда ца бина? Хьажал. Суна хӀинца примерно суна ца ле Еврокавшар чу хьацан гуржий хилийта. Суна цу махка эш болу нохчашта почти 100% массарна волехь дерг, вайна тхуна волехь дерг ду, уьш я гӀазкхаш ца хилара, я еврокавши царний ца хилара. Ши-шен бахьана ду цунна гӀазкхаш ца хилара, шен бахьана ду вай ца дийцича, массарна а ховш ду вайна, еврокавши царний ца хилара, шен бахьана ду, хӀунда аьлча ца цу мехкан Ӏеша вехаш волу са, муха кху Европе сан сайн бер паргӀат йича вухта йиш яц сайн беран, сайн ловш кепара цунна кхетам бала йиш яц, цунна контроль олий я йиш яц, цундела хаа зама а волуш, нохчалла цунна царний дӀадарк ду, Ӏадат цунна царний дӀадарк ду, дин цунна царний дӀадарк ду. Эггара волехь дерг, цу махка Ӏеш болу нохчашна эггара волехь дерг, цаьрца, цаьрца вижи махка, Евросоюз юкъа гӀайгӀа, чӀогӀа дика хир ду-кх цигахь. И шайра йолу и гӀаскхаш кечйинарг дуй цигара, Панкиси оцу агӀор Ӏаш болу нохчий буй, и шайра йолу и цига хьан чу тоьхна йолу цхьа радикальный исламе, и ша болу пал цхьана хӀуманна чу тоьхна ма буй иза. ТӀаккха кхарна лам. Цигахь цхьа провокацеш еш, иштта чӀогӀа бал бан гӀерташ, иштта цхьа кечйина хӀумаш дуй, тӀаккха иза Европе юкъа а яхана, и гӀаскхий шай дӀа а нисбина кху дуьнено, шен цӀогун тӀе ван ма ховшийна, иштта чӀогӀа дика цара кечйина долу хӀума дуй, дан кечйина, дан долийна дага, иза чекхдер доцу агӀо хуьлу-кх цигахь. Ва Маршо, ахь йийцаш йолу провокацеш, уьш шен хьал херциг хӀунца дӀадаьлла а хӀуманаш. Цхьаьнаш кепара провокацеш яц тхо нормально Ӏеш бехаш бу тхо цигахь. ХӀунца суна чол дика хи хьуна а ца хи, цхьанне а ца хо цигахь муха ситуация, цхьаьнаш кепара проблемаш яц. Оцу метте, хӀун олу цунах? Электростанци хӀунда ца хӀоттийтира? Электростанци ца хӀоттийтира, аса цхьа кӀерзо бизнес яра Иванишвили, цунна царна шой цхьа майнингаш дӀахӀотта гӀерташ, пал лоьлбеш бара кховш, хи дӀакъевлича оцу юрт бехаш, Ӏеша а болу нахана цара а хи хьала дӀакхе коьртара къовлуш дара дӀа, цара дӀакъевлича Ӏодукъуш долу хи дерриг дӀасоцура царна 3-4 километре гена. Цу мехка Ӏеш болу, цара цу юртошка Ӏеш болчу нахана цу ӀодугӀуш долу хи дар догӀуш де вайн чуьйхьа, фусам чуьйхьа хи, цул дохьа булакъ олу кхуьй пхьоьхана цхьа боккха кӀага а боккха чуьра хи доккхуш. Аза а дӀасоцург дара цу мехка Ӏеш болу дукхах болу нах, цара аз яйта ца лийра цу дан, цу мехка аьлча, оцу ушели Ӏеш болу дукхах болу нахана яйта ца лийра цу дан дуьхьал бевлар. Аз цхьа общий, оцу гуржи махка интерес яцара, аз конкретно цхьаьна сега бизнес яра и. Цул доху цига хьалха бевлла болу, хӀунда ахь тоху радикализм цхьаъ цунна хьохи а, цига хьалха бевлла болу имамаш цхьаьнаш кепара, цига цхьаьнца дош олуш я аза я важа а дийцуш бацара, цига Ӏеш болу иштта обычно нах бара цига дукхах бара шоай гӀийла миска Ӏеш бара иштта цунна дуьхьал бевллар ша. Цхьа имам вац цига дуьхьал ваьлла, цу маьждигера цхьа хьалха ваьлла волу цхьаъ вац цига я аза я важа а йохуш цига цхьаьнца хабарш дийцина. Хьажа, цига электростанци хьаелча, хӀунда хуьлуш ду цига зе? Свет а хуьлуш ю цигахь йорах. Яц, цига, яц, яц. Цига инвестицеш хьатӀетатта аьтто бу. Дац, дац. Дац, кхоъ йолуш я цигахь электростанци, цхьаьннаш кепара кӀезиг ахча луш бац тхо. Цхьаьннаш кепара. Наоборот, шоай дахь ца дезача, хӀол а доккха денеш Ӏуьйгина йолу хезаш, а доккха цхьа цуманаш дӀадийгӀина, цхьа дӀа нахана бали даьлла уьш тахана цу ушели Ӏеш болу нахана проблемашна цара цунцани. Цхьаьннаш кепара кхоъ йолуш я цигахь. 126 мегаватт йолуш я йоккха, дан тӀе вочу йоккха я аз. Кхоъ лаьтташ я цигахь, но всё равно цхьаьннаш кепара тхуна, цхьаьннаш кепара поддержка яц цига, цига электростанци йина цхьа инвестор вари туда-сюда аьлла. Цхьа хӀумма а дац, цига проблема ца йина, цхьа хӀумма а ца дина-кх. Суна бакъдерг дийцича, провокаци хийтара иза цигахь лелийнарг дуй? Яц, хьажа, ас тӀе ма боху хьоьга, кхоъ йолуш я цигахь электростанци. Цига хьалаеш хилла ерг ма йи, цулал диъаза йоккхух лаьтта цигахь цхьаъ уже. Цулал диъаза йоккхух я цига. Цига ас хьоьга тохар ма аллара, любой чу интернет чу ваьлла цига хилла ситуаци кхиъ хьажа йиш я, цхьаъ оцу маьждигехь хьалха цхьа хӀинца ахь иштта дуьйцу, цхьа тайп-тайпана дуьйцу цигахь наха. Цхьа хӀун яздинарг, цунах дӀавуш дер дарий, цхьа хӀун яздина, иштта тайп-тайпана. Хьал бен хӀунда ца кхин олу хьоьга, сан воша вай, Ӏедал бара цигахь. Суна цига Ӏедал чуьйхьа церан хӀун къамел хуьлу а дика хета, цул доха а со Ӏеш волу меттиге, цига хӀун положение а хета, кхин а дуккха а бевзаш а оцу гуржашна юкъе а. Цигахь суна а хаьа, цигахь и регион ю, цига Ӏедал контроль хилийта, влияние хилийта, и дан гӀерташ бара гуьржий, цхьа а къайлах дийцинарг ладогӀа а ца оьшу. Суна прекрасно хаьа иза иштта. Уже гуш ма ду суна и картина. Долуш ма ду цигахь. А электростанци йилла лаьа, ас отте цхьа дагадала лаьа, цхьаъ ушели ара волчохь полицейские, цхьаъ хьал коьртехьа полицейские. Абсолютно оцаьрца царна е цигахь проблема йолуш а хӀума дац, даже хӀунда цхьа ма тохур хьо цигахь, цхьацца радикализм сюда-сюда аьлла. Цига болх беш болу, полицейский болх беш бараш, дӀа коьртера Ӏедалехьа тӀелепонтон цигахь дуккха а мукъа веккхина, цига абсолютно проблемаш йоцу тӀе, цхьа кӀезиг дов даьлла, я къола дина, я цхьа а хилла, я дӀатоьхна, хьатоьхна, цхьа наггахь редко вовшийн юкъе долу хӀума ца хуьлахь, кхин цара цига бан болх боцуш дукха балхара цигахь дӀа а бехина, кхечахьа дӀабигира цара. Цхьаъ хьал коьрте а яхаш я цига, цхьаъ игӀахь цӀогуне а яхаш я цига. Цхьа кӀезиг хӀума цига нийса даьлча, Ӏедал хьан тӀедеъча, цара тха ма хьо цигахь йолу ситуаци цара олу-кх. Лично соьга аьлла-кх цара, шоша юкъе волу ца кхоьтам дӀа а зайета, дӀа шоша шоай Ӏадатаца ма даре, дӀадаккха. Всё, цхьа проблема яц оле, дӀа буьйхуш цара цигахь, я цара тхуна ца ю проблема шен, оха цара дан ца ю тхуна, нормально Ӏеш бу тхо цигахь. Дела дика Ӏойтийла шу. Делахь суна иштта тайп-тайпана цигара реза ца хилар дуй. Цхьа иштта цхьа хӀума хьалагӀетта ца гира суна тӀаккха, суна цхьа тамашийна хийтира. ХӀинца цигахь и регион, и мохк, цига тоба иштта кечбан, цига Ӏедал чӀагӀдан и хӀума хилча, суна иштта гӀолег вора иза, делахь иштта шуна цига юха болчарна. Ӏедал чӀагӀдан цхьа хӀума а дац цига. Хьалха Нохчийчуьра тӀом болича хенахь, тӀемалой хьан чу баьхкинчу хенахь, кхин Нохчийчуьра тӀом болича хенахь, дукха бара цигахь суна сайна дага а, суна примерно Гилаев Хьусейн, овша а дика стаг ву Гилаев, къаьсттина дика стаг ву суна. Тхо цу хенахь лам чу Ӏеш дара, цу лам чу волчара вай долчу хӀора хьал тӀехбуьйлуш хуьлура берриг тӀемалой. Хьусейн мила ву бара? Исабаев вуй? Тайпа стаг дац суна, цуьнан Хьусейн вара, иштта шен цхьа жамаӀат йолуш вара-кх и цигахь. Шен цхьа тоба цига оцу Гуьржийхьара Нохчийчу сехьа волуш, цигахь дӀакхелхира уьш массо а. Да, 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 точно, да. Исабаев Хьусейн. Хьамзата овша. Цу хенахь дара цигахь уьш, цу чу вала тӀехбуьйлуш, хьаихуш, дӀаихучу хенахь. Хилдияро вара, ма чух сон. Цу хенахь дара цигахь гуржий Ӏедал, мос буьйсанна иштта, лохера дуьйна дан коьрте валлалц разведке хуьлура уьш, и танкаца, кхидолу герзаца, олу цхьа салти кхин, ну, юха тӀом дӀабирзинчул тӀаьхьа дӀадаьллара уьш цигахь, йистгарахь цхьа полицейский яра цига, всё, хӀинца тӀаьхьа цхьа масех хьалхахь юха лакхе цхьа кхиира цига. Ну, всё равно цхьаьнаш кепа проблемаш яцахь цигахь, я цхьа Ӏедал чӀагӀдала гӀерташ, цхьа палка вега беш вайца проблемаш йолуш хӀума дацахь цигахь. Оцу Панкиси цигара, Панкиси, мас юрт ю цигахь? 12 юрт я цигахь хӀинца данный момент вай нах нохчий Ӏеш. 12. Мас эзар саг хир ву? Примерно цхьа 10-12 эзар хир ву нохчий. Оцу ушели нохчий мара кхиберш бац цигахь, может, цхьа кӀезиг цхьа 10-ех хӀусам хила мега общем, цу ушели кхечу къомахара. ХӀинца оцу Ӏарбо махкахь и бала дӀа ца болабелара. Цу хенахь дукха буй цигара дӀабахана байина иштта? Мичахь дӀабахана? Цигахь, Сири агӀор? Аха, аха. Кхин дукха а бац, цхьа 20, 30 мас. Примерно иштта мас. Цхьа примерно 35 саг хила мега. Кхин вац, вац? Вац дера. Доьзалшца баханарш бац? Доьзалшца баханарш цхьа ши семья яра, цхьа семья цигара хьабайхира уьш, ну, кхин дальше кхин саг ма вац цигахь, цхьа семья иштта байна карабира уьш, церан кехаташ карийра, кхин суна хууш семьяш зударий-м ца бахара цигара, эггара дукха а цхьа ши семья хиллехь, кхин саг вацара цигахь. Со Хьажа, и цхьа, я, хьаэла. Ца кхийтира хьуна со. И цхьа коьрта хилларг вара церан цига дӀавахана, цига шу долчу санна, цига цхьа вара иза. Цхьа цӀе маж йолуш. ХӀа, хӀа, иза де гуьржи вуй, ваций? Да, гуьржи ву цуьнан, да, бакъдерг бух болуш дела цуьнан. Бух болуш ву? Да, и цуьнан да шен гуьржи ву, даже цӀа вахар ма хаьа хьуна, керистанехан Ӏадатехь. Цига а воьдуш вара ас тӀаьхьаллаца. Цунна цигахь хилла волу и кӀант, цигахь хилла волу и хьалхаваьлла коьрте хилларг, гуржи махка оцу Ӏедалца царна самхедроца, олу церан царна, коьрте дика болх бина а вара, ас юха тӀаьхьа оцу Ӏедале цхьа кхосса аьлла, иштта цхьа пала бина, цхьанхьа вахийтина, цхьа чӀогӀа кӀелхьарваьллара ас, цул тӀаьхьа цига лела хьийзина, юха а балха дӀаваха гӀерташ, цу гуржаша кхидӀа тӀе а ца лоцуш, цул тӀаьхьа юрт висна, иштта цигара дӀа араваьлла, иштта цхьацца нийсдала цига кхечира-кх ас. Цхьа хаттар ду хӀинца оцу ерчуй вай беш Ӏаш болу ерчигахьа. Иштта гуьржи цхьаьна иштта ийна Ӏаш меттигаш а юй? Яц, яц, ас хьоьга ма элла цхьа 12 юрт я эла хьоьга ас, цхьа примерно 10-12 эзар вахархо ву цигахь. Цара юкъе примерно цхьа 10 фусам эггара дукха, эггара дукха кхечу къомахара. Ай гуржи валахь, суьйли валахь, цунал а хила ца мега цигахь, кхин гуржи бац цигахь, вообще бац цигахь гуржи. Ай, иштта юкъаметтиг муха лелайо тӀаккха, иштта бухахь болу гуьржаш, церан ерча юххехь ерча юй церан? Церан юьртахь жом цхьа 5-6 километр Ӏоваьлча, Ӏоюллу церан юьртахь. Юкъаметтиг а яц нормально, уьш хьалабаьхкича кхузахь, но, цига ушели нохчий Ӏеш бойла, цига духарца а, кхидӀа долчуьнца а дика лора а луш, оза а луш, иштта цхьа примерно хаза духар доцуш хьалавеанарг цхьа тӀера бедар дӀадаьккхина цхьа гуржи цига воьду вогӀуш вайча, иштта соцавина, цунга иштта ма лела кхузахь догӀуш дац аьлла, цхьа нормально цара дӀабиснийта дӀакхета уьш, цундела цара тхо цигахь хьалабохуш хенахь муха бахка беза. Иштта отношенеш вон яц, цхьа чуьра чуьра доттагӀаллаш дац, ну, цхьацца иштта накъост кхиа ма хуьлий, юха. ХӀинца оцу ерчигахь цхьа Ӏедал меттигаш ма юй, хӀинца администрация я. Ушели хьалчу волча а, ушели коьртехьа а. Цу чуьра белхалой дукхах берш гуьржий хир бу буй? Бац вайнаш бе цу чуьра белхалой дукхах берш. Нохчий бе. Гуржий бе иштта юкъе. Цу чу хьа вайнаха бе, цу чу гуржий бе, хӀунда цхьацца воккхах, коьртера воккха Ӏедал саг ма ву цигахь, хӀунда цига муха те ушели, цхьацца дика ву иккхича, примерно цхьа таьзет яьлла хила, цхьа саган валар хила. Машина царний воккха саг дӀавоьдуш, хьавогӀуш хуьлу-кх цига, права доцуш а, иштта доьхка хьадихкина доцуш а, иштта луьстуш хуьлу цига цаьрга цу коьртера веначоьнна, ас хьавеша заранее цуьнга дӀааьлла хуьлу кхузахь шен нормально шен новкъа дӀахьавоьдуш воккха саг, шен дикачу вочу воьдуш волу саг, права дацаре, иштта цхьа доьхка дацаре, цхьа новкъа йисте машина хӀунда социйний аьлла, кхузахь хӀуманаш ма дийцалахь, сиха лелачунна, чехка лелачунна, цхьа пал куьг бочунна штраф тоха, кхидӀа дӀа, цхьа проблема шен шуна а ца еза, тхуна а ца еза аьлла, цу дан иштта нормально дика ситуация еха цига цхьаьна кепа проблемаш йоцуш, Дала къинхетамца. Кхин цхьа хаттар дара-кх, нагахь санна хьайна иза новкъа далахь иштта, хьаэлчарна. Оцу оккхуза, окху Гуьржийн махкара хьавеана волу цхьа нохчи вийра окху Германина. ХӀа, вийра Залимхан. ХӀа. И хӀу дара иштта, муха дуьйцина? ХӀунда вийна боху ахь? ХӀа. И цуьнан дуккха а видео, сурт а гуш ду вайна, любой чу хьаьжча, Масхадов царна хилла вара иза. Цунна царна хилла вара иза, и гуржаша вийна а вац иза, муха аьлла, цхьа практик олу кхеран маттахь, практик йолуш вара иза, дика тӀема а, кхин хьина долуш а вара, дика мега нормально, масамаш дика могавеш кӀант вара кхин. Шен цига маьждиге воьдуш, хьавогӀуш, кхин нахана новкъа а вацара, но Нохчийчу тӀом болчу хенахь цигахь хилла дика практик яра цуьнан Масхадов царна, цул тӀаьхьа кхин тӀаьхьалла ца, цига тӀом беш вара кхуза гӀазкхашна дуьхьал. Иза дика, муха аьлла, дика мегина, цига дика практик йолуш волу дела, Ӏатипал верг гӀазкхашца цкъа цигахь гуржехьа, цара гуржехь тӀекхочий аттах ма дарий, цига герз туьйхира цунна. Цига герз тоьхначул тӀаьхьа цига кӀелхьарваьллера иза, юха кхуза хьавеара, юха кхуза иштта килар тӀаьхьавайтина, дуьхьал хила ма дац иза цара. ТӀаьхьа сагойтина, вейтина нохчий, кхидӀа а ма би вай, цара бобайтина. Иштта дара кхин цхьа кхин хӀума, цхьа гуржаш. Амма и хӀума дуй хӀинца, кхуза иштта кхин беш цара бой уьш, гӀаскхиш, нохчи воуьйтуш, цхьа нохчи аьлча, цхьа геза, иштта нохчи мотт буьйцуш беш буй, ахчан дуьхьа шайн да вуьйр волуш. ХӀинца уьш бу цара. Яра иштта цхьа чӀогӀа новкъа хилла-кх царна иза, оццул нахал буьйлуш долу дуьненан гергахь. ГӀаскхий чун куьйгахула и дайта, иштта хӀинцалц цхьа нохчи вовшах бойуш буй, иштта нохчи цхьа бан буй, иштта криминал ю. Цигахь, хьажал хьо. Может, цигахь ушели шой чекхдаьллехь гӀуртар олуш, но цига шен верг массо а вовший, цхьа чӀогӀа чуьра гергарло ца девзахь, оцу ушели мерг вовший вевзача гергарло лоьдеш вовший гӀо-накъостал деша. Иштта авторитет йолуш вара иза вай нахана юкъахь иштта. Цигахь шен, ай, муха аьлла хьо, цхьа дика саг олий вай, нормально шен, цхьа доьналла долуш саг вара аса хье. Нахаца масанца гергарло долуш а вара аса, кхидӀа цо цу ушели деш абсолютно хӀума дац, просто дика практика йолуш тӀемало вара аса, эггара тӀаьххьара тӀемалоша царна хилла вара аса, до последнего тӀом бина вара и. ГӀорваьлла вара аса мела а жом цу дана, аса дара-кх аса вер бахьана. Делахь иштта ца кхета со всё равно церан и кхуза бӀеннашкахь бу нах иштта. Бен хӀинца примерно вай цхьа доттагӀа вара Турцехь билет а эцна кхана кхузахь хьавогӀу йохуш оцу буьйсанна, цунна цхьа гӀазкхий килар чу а вахана. Герз тапча яьккхина цо, тапча яьккхича вукхунна ца хи дуьхьало йина цо, юха урс даьккхина, урс диттина вийра. Цул догӀу со цхьа ши шо цигахь Швеце а даьккхина, цигахь эш вара со, цигахь цу тӀаьххьара тӀемалошца хилла волу цхьа накъост цигахь Ӏедал тӀаьхьа кхаьчна цара. ГӀазкхий Ӏедале аса лехуш цига хетташ, цигара шведский Ӏедалан гуча а даьлла цара, тӀе а кхайкхина, накъост хӀунда лоьху хьо кхара, иштта, иштта де хьо лохуш вевраш аьлла, цара дукха лийхина-кх иштта цу тӀаьххьара биссана тӀемалошца царна, тӀаьхьа биссанарш цара дукха лийхира-кх, ну, цига примерно цкъа дӀа чу ваханера, шозза чу ваханера, цхьана баттана, шина баттана чу хилларг ца лийхина цара, ца лоьху цара хьагучухьоле. Иштта гуьржий салтий тӀеман говзаллан Ӏамош хилла иштта вовш, иштта. Украине? Да, дуьйцура. ХӀа. ХӀа, цо Ӏомабеш хилла бохуш, я? ХӀа. Ӏедал балха вара аса. Ӏедал балха вара аса. Ӏедал балха вай цхьа муха аьлла, вай нохчаш вахийтина вара аса цига цхьа шен, цхьа план йолуш вахана вара и Ӏедал балха цигахь. Ну, цхьа гуржий Ӏомабеш кхин вацара аса церан ушиш тайпа оцу цигахь муха ФСБ санна, иштта церан царна цигахь цхьа болх беш вара и. Кхин хӀунда цхьа иштта кӀорге цо конкретно цу чу муха дала чӀогӀа новкъа вара-кх иза царна, суна хьагуш долу сурт дуй, чӀогӀа новкъа вара, оццул долу дуьненан гергахь нахал а бойла. Оццул шайн имидж. Ям цул тӀаьхьа кхин чӀогӀа бех хилла церан, делахь иштта, кху долу дуьненна цара дӀагойтуш дерг хӀун дара, нохчий цхьа вовшах иштта цхьа чу етташ бу. Вовшах иштта цхьа къийсалуш, цхьа вовшах цхьа хӀумаш ду церан. Амма оцу хӀумано цу тӀехьа лаьтташ берш муьлш бу, хӀинца иштта церан и лелош хилар. Юха чу Путин ваха а хиъна, Путин боху петух яц, цо иштта цхьа салти а бохкуш, иштта коьрта волу машен хехкара, цӀе вай наха лелийна хӀума ма дац. Цунах дуьйцур боху я? Залим. ХӀа, цхьа хӀун аьлла, коьртош тӀе волу цхьа машенаш хехкара, акхар гӀаьскхаш лелош йолу къизаллаш мел чӀогӀа. Да, цара, как обычно, шуьца цхьаъ дича, газопровод ма ду цара, иштта дара юхаш. Бакъдан гӀерташ иштта, шаьш динарг иштта кхечара. Делахь оцу Германис динчунах чӀогӀа ца кхийтира со хӀинца. ЧӀогӀа. Ерриш бахьа ма ца бохьу гӀазкхих ма эр шайн деса къамелаш хьадар доцург хьо йо, оза ма лур. Цундела хӀинца иштта гӀазкхиш шайца гӀазкхи маттахь олуш цхьа хӀума ду-кх: «Русские никогда не прощают дружбу с собой». Шайца доттагӀалла лелийначунна диц ца дуьту цара. Цхьа кхечанхьа и олуш хенахь, иштта цхьа «врагов не прощают» олу иза, амма гӀазкхиш шайца доттагӀалла лелийнарг царна ца дуьту цара бохург ду-кх иза. Иштта оцу кепара шайца мел левзинарг вуй, шайца дӀаловш, хьаловш, иштта массарна а кхеча мегаш ду-кх иза хӀинца. Хьажал, хӀинца Ӏа дуьйцу со, аз ца хета, со, может, со нийса ца кхета хӀинца оцу Зелимханца, через гӀазкхашца цхьа болх беш, амма ца хилла шоашта мел оьшуш болх а бина, Далла ши дӀавеккхира аьлла, цхьа иштта хӀума ала гӀерташ ма вац. Иза ца дуьйцу, иза вац ас вуьйцург, ас и немцой буй, уьш буьйцу ас, церан, уьш гӀаскхашца ловзар дуй, хӀинца и тоьхна и хийцара лар тӀехь хӀума дацара и. Цхьа Катаро и дича кхета со, Катаро вообще цхьа диктатор, цхьа буьйха Ӏарбой ю-кх уьш, дӀайийца, ахь муха царех хӀуъу ахь дийца, Ӏарбо бу-кх уьш, хӀуъу тешнабехк а, хӀуъу ду цаьрца. Цара иштта Зелим вен а вайтина, цул тӀаьхьа юха и хьалаьццаш иштта цхьа дӀабохуьйтуш, цхьа и кеп йина цара. ТӀаьхьа хӀинца оха Германи. Ем иштта вай мало ю иза, вай наха иштта дитар иза дӀатесна. Ша верг ара а ваьлла иштта дӀахуьттуча, и хийцина дӀалур вацара цара иза, дӀалур вацара. Дала дац, кхуза хилча, цига хилча, хӀу разница яра иза. Вай азе вийна дӀавоккхуш вайна ца хилча, суна разница ца хилча царна. Вийна дӀаваккхар дац вайн коьртаниг. Вайна террористаш буй, нах бойуш, дуьне мел ду дӀасалелаш. Вай къам ма ду терроризировать деш. Да. Иза вайн зенехь ду иза, хӀунда аьлча вайга вахьа а таӀий, Ӏад тӀе баха. ТӀаккха вахьа а таьӀина Ӏад Ӏара, иза вай къам пайдан ма дац и вайн. Вай вахьа таьӀина Ӏад Ӏа дезаш дац, харцо йолчуьнгахь харцо ю аьлла йиш йолуш хила дезаш ду вай. Вай дойушчуьнгахь вай дайина аьлла йиш йолуш хила дезаш ду. Окху чохь бакъдерг дуьйцуш дуй, иза хила йиш йолуш ду. Меллаша хьажал, хӀара делахь динах лаьцна делахь, муьлхха а кхетамах лаьцна делахь. И террор юй, кхерамаш тасар, иза чӀогӀа вон ду иза вай къоман. Иштта цӀахь ша верг террор кӀелахь ву. Цунна воша а ма вара, кхузахь и цӀа вахийта, цара хӀинца дукха хан йоцуш. Со Зелимхан воша вара кхузахь кхара, аза тӀе ца леци кхара и. ДӀавахийтар гуржи махка. Иза чӀогӀа мало ю-кх вай. Иштта и хӀума чекхдала. Зелимхан дика делахь и хӀума дуй, и оцу гӀаскхашца и ловзар дуй уьш. Иза чӀогӀа бале дер долуш ду. Тахана а делла иза, кхин иштта гена мел долу, юха Ӏетто дезар ду иза. Ва Ӏетто дезар ду. Иштта хӀума ду. ГӀазкхех баларг аьлча, уьш цхьа проблемаш бе. О, зало, Швецехь уьш ам боккъал цхьа чӀогӀа кхерар царех, любой цхьацца хаттаран кхеан, цхьа Ӏедал, цхьа случай Ӏедал, аса любой случай нийсъяьлча, уьш хьокхича. ЧӀогӀа изменешка буьйхур уьш ам, лишь бы цаьрца царна цхьа проблема ца хилийта хӀу хьадовр цара. Ну, йориш немцойн бийцича бацар кхаьрна, гуш ма ду вайна Америкас а, церан паччахьос а тахана деш долу къамелаш а, цара дерриг дуьнено Еврокавшире дӀалаца веза аьлла шой Хаагис. Цигахь судьяс дӀалаца веза аьлла кхойкхина, но всё равно уьш цаьрга дӀайихуш, боьтталуш, хьакхийлуш, дӀакхийлуш, шош ловг ма леладо кхара. Берте цхьаъ дуьйцу, леларс, хьийзарс кхидерг леладо. Кхаьрих цхьаннеха я цу гӀазкхил баш, я кхаьриха бац тоьшаш ам любой хан вайна. Шош ца оьшучу меттиге вай любой хан ӀотӀабирг болуш бекхуьлуш массо а. Ахь дуьйцуш дерг цхьа жима юкъах велаш со. И тӀаьххьара а эллаг леци ас, кхаьрех, царех тешам бац бохуш. Тешам бацахь, 300 000 адам кхуза дан а деана, иштта хьийзар, лелар, иза нийса кхетам бац хьан. Вай, юкъера вай лаьцна ма бац кхара тӀе, 300 000. Тешам вайх бац. Тешам вайх бац. ХӀунда бац хаьий? Шена дина долу дика ца хаар. Кхетий? Ша хьа а валийна, хьайн чу а валийна, хьан метта хьала а ваьккхина. Хьуна шадерг ша йолу бакъо элла хьо вахаича, хьо тешам боцу хӀума ю-кх хьо, вогӀа а вахана, цхьаьна корта а боккху ахь, вогӀа а вахана, хӀорш кафирш ю, мафирш ю, теракт йо ахь, терактан кечам бо ахь. Иза ду дӀаделла хӀума. Вай, оцу хӀумано воцучунах мостагӀа во хьо. Кхетий? ХӀинца тахана, хьуна хьоьца цхьа гергарло лелош цхьаъ ву. Ахьа сан иштта цхьа кхетам бу, ас лелош. Сан кхетамехь хьо сан мостагӀа ву бохуш лелаш ву хьо. Ткъа хьайн хьоьца доттагӀалла лелош волу саг ву, цунца хьо мостагӀалла дац, цо, масала, хьуна гӀо а дина, хьо тӀе а леций, хьан цхьа гӀуллакх хьашт кхочушдеш ву иза. Хьо сан кхетамо хьо мостагӀа ву бохуш лелаш ву хӀума дӀа а диллина. ТӀаккха хьайн каелча, тӀехьаш хӀума Ӏутта ахь, хьо чувалийна волу меттехь каелча, тешнабехк бо ахь, каелча хӀума лачкъайо ахь. Юха дуьйцуш а Ӏа-кх, яра вообще тешаме хӀума а яц хӀара аьлла. Цуьнан чу а вахана, цуьнан чу хьала а ваьлла метта. Яра суна тешаме а вац бохуш дуьйцу ахь. ТӀаккха и санна долу къамел дӀахезчи, хьо цхьа жимма а хьо, хӀинца хьажалахь, вайн наха и кхетамаш буй, и идеологиш, уьш тӀе а лаьцна вай Ӏовдалдовларх, Ӏовдалдевлла вай. Иза признать дан дезаш ду. МостагӀа мила ву, доттагӀа мила ву къасталуш дац вай. Хьуна вон динарг мила ву, хьуна дика динарг мила ву. Всё, и поломать, кагйина дӀаяьккхи вай и аппарат юй, и къасталуш йолу. Ӏовдалдаьхна хӀокху идеологиш. Амма нехан и болх беш ма ю, нехан цо болх бо. Наха хьан кхетамий, хьан идеологий, цуьнга ца хьожуш, хьуна цхьа хало тӀекхаьчча, хьуна вошалла до. Хьуна вошалла динчул тӀаьхьа хьуна дӀалела ца хаьа, ахь мостагӀалла леладан волалой хьо. Юха дӀадиллина мостагӀалла дуьйцуш хуьлу ахь, Дела, яра суна тешаме а вац, яра бӀуьйх хӀума ю, яра цхьа хӀун дина ю аьлча, ахь хьайн воцучунах мостагӀа во. Кхетий хьо? Ахь иштта дуьйцур-м ду, хӀорш кафирш бара, мафирш бара, хӀан-хӀа, хӀорш кафирш бацара дуьххьара. ХӀорш хьуна дуьххьара кафирш бацара, хьуна хӀорш дуьххьара накъостал вошалла деш бара. Амма хьан кхетамо хӀорш кафирш ю, хӀорш мостагӀий ю, хӀорш буьйху хӀумаш ю. ХӀорш кафирш ю, хӀорш мостагӀий ю, буьйху хӀумаш ю, хӀорш АллахӀо хӀаллакъян еза, хӀун динарг еза бохуша. Хьо хӀун лела, и хӀумаш дуьйцуш лелале, лелале, хьан Ӏовдал кхетам буй хьуна хьакховдийна болу. Цхьа хьуна хьан тӀаьхье беркате хуьлуьйтур йоцуш, цкъа, хӀунда аьлча нийса меттехьа Сагах мостагӀа веш ву болу кхетам буй, оцул Ӏовдал кхетам бан а бац кху дуьнен чу. Вот оцу кхетамо, и кхетам ахь дукха бийцина, и лелийна, цунна тӀе а вирзина, цунах теша а тешаш, ахь и практиковать а беш, хьо дӀаделла, хьо дӀаделча, хьо дӀалелаш хилча, ахь вахьа а гӀой, воцуш верг вац нийса новкъахь, воцуш волу, воцучунах мостагӀа ву-кх. Кхетий хьо? Кхета, хӀунца хаттар де сан мегий? Дера мегий. Вай санна иштта кхин къамелаш а ма ийдина кхара хьан тӀе. ХӀунда ийдина аьлла мотту хьуна? Бахьана хӀун дан мотту хьуна? ХӀара шолгӀа дуьненан тӀом бац. Иза дӀабеллачул тӀаьхьа кху дуьнен чохь тӀелаьцна низамаш ду. Human ду-кх иза, иштта гуманность. ХӀа, гуманизм. Иза къобалдина массара а цхьана меттера бохам а хилла, хьавогӀуш волу саг ву иза. Политик кхетам хуьлу иза, я дин кхетам хуьлу иза, я масане хуьлу, кхин ойла йолу кхетам хуьлу иза. Оцу меттера и дац догӀу, нах байиний, цхьана террор лелийний, и дац цу юкъа догӀуш. Амма цхьа иштта цхьа кхин кхетам хилла мехкаш дац, цигара хьавогӀуш волу стага цу махкахь бакъо а ца карина, нийсо а ца карина, оцу нахана тӀелаца меттиг буьтуш, иштта барт бина бу. ХӀунца Ӏа до къамелац, иштта хало тӀекхаьчна болу, хьо хила, со хила или кхин верг хила бой, вай бахьана дина кхара аса дини? Шаьш тӀелаьцна долу низам дуй, оха дуьнено. И гуманность дуй. Оцунна тӀе а тевжина, оцунна тӀе а тевжина, хьажал кху дуьнен чохь иштта стаган политический преследование йолуш меттиг хуьлу, инакомыслие хуьлу, тӀаккха диктаторский режимаш хуьлу. Цу диктаторский режим ваха ца вуьтуш меттиг хуьлу, иштта ситуацеш хуьлу. ХӀунца, цундела нехан бовла меттиг бац, церан къа ду, кху дуьнен чохь адамийн къа ду, цундела и адам тӀелаца иштта къинхетам бан беза аьлла, массара а тӀелаьцна ду иза. Пактеш кхин хӀума ма гойту вайна хӀунца. Примерно хӀунца Германи тӀе олу вай, кхидӀа шай кхечахь хуьлу ца кхоьссу вай, кхидерш ца дуьйцу вай. Кхераш дуьнен дар шолгӀа тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа милиш бохкина кхара кхузахь шой гӀаланаш хьалайта, кхузахь болх байта, дуккха а ма бохкина кхара. Ахь дуьйцург ду, туркой хьаоьхуш, туркой белхаш деш кхузахь. Хьежахь ма бохкиний, уша хьежалахь. Уша кхин статус ю церан, кхин статус ю. ХӀунца хьо масала болх бан иштта хьаван йиш йолуш ву. Иза луш ю, иза луш бу кхара. А юьйцуш йолу гуманизм кхера шой плане, плане нах тӀе муха къоба беза, нах тӀе муха аз бан беза. Но хӀунца хьагучу хьоле, пакте вайна кхера бераш хиларца йориш тӀаьхьашка буьйхуш бу, наоборот, хьал тӀе ма ца лаьа йориш. Кхидолу къамелаш царна примерно вай санна тӀекхеташ базараш. Наоборот, юха буьйхуш, цхьа бер, ши бер мара ца хуьлу даьлла. КӀелара кхо бер хила деза хьа тӀелаьдаш хила. ТӀаьхье тӀелаьдаш хила, кхо бер хила деза. Нах кхера тӀаьхьашка буьйхуш бераш, хӀунда аьлча дукхах долу хьоле цхьа бер, ши бер мара дац. Кхера заранее йина план е цу хӀуманна тӀехьа кхара эвлина тахана а хӀума леладеш бераш вайна хӀоранна. Хьажа, хьан план кхузахь ца хилчи, оцу Югославера, Польшера, бывшая Югославия, оцу меттера, ша йолу хорватиш, сербаш, хӀун яздина, короче, македончаш, ца македончаш, цхьа вообще хьан болх, хьан цхьа хӀума а ца оьшу. Хьан чу таттабала, адам ду цигара, шортта хьан чу таттабала, хӀун яра сан, беллой бу цигахь. Хьо кхузахь тӀелоцуш волу цхьа 300 тысяч нохчо ву, абсолютно цхьа погода кхузахь еш яц. Хьо кхузахь тӀелацара, оцу хьан вообще кхин статус ю. Хьо тӀелоцуш волу хӀума хьан политический убежище хуьлуш ю кхузахь. Иза галъяьккхина вай хӀинца. Ас кхана кхара уьтташ бахьа да реально. Иза и статус дӀа а елла вай дуьнен чохь дӀайолуш ю хӀинца и статус кхоччалгӀаша. И статус дӀаелларца вай цӀахь чӀогӀа дика ду, шадерг дӀадирзина боху, оцу тӀедоьдуш ду иза. Цунах а ца кхета вай нах. И чӀогӀа вон ду иза. И чӀогӀа вон ду иза. Вай цӀахь долу хьал дӀадирзина а доцуш, и дӀадирзина алийтар, и чӀогӀа вон ду вайн. Иза цхьа кхане йоцу хӀума ду иза. Кхета со, но вай цхьа иштта а хир ма ца беза, окхара хьа а ден цхьа кампет, цхьа шоколад, цхьа дакъа кховдича. Ма дика де, ма декъал де аьлла дӀахьо ца беза вай, амма аса яхьа хьуна, цунна ца не вай. Шоколад кховдер ма дац кхуза, кхуза хӀинца хьажа. Олуш, товш дац, со кхуза хьавогӀуш, шиъ бен вац со хьавогӀуш. Цул тӀаьхьа ялх хилла соьх. Хилла. ТӀаккха со санна иштта дукхахберш, иштта ма бу кхуза. Зуста тӀаккха, тӀошна а хьуна тӀаьхьа богӀуш, ма бекхера плане лаьтташ берш а. ТӀошна хьо кхузахь шиъ хьавена, хьо кхузахь кхо-виъ кхин хилла хьа, вай бераш дац, вай тӀаьхье кхера плана овш, тӀошна аз ма е кхера плана. Хьо дукха царих шош бахар вай ба. Хьуна кхузахь маьрша дахар нисдина, хьуна. Хьо могуш вацахь, хьо могушалла тойина кхузахь. Кхузахь эзаршкахь нах бу, хьан бехкинчу дуьйна дӀа иштта интегрироваться ца далуш, кхин цхьа болх а ца беш, иштта Ӏедало хьалуш долу дац, цу тӀехь Ӏаш нах бу эзаршкахь. Да. ТӀаккха и ахь цхьа кхузахь беш, цӀа чунна хьагуш бай, плюс хьо, короче, исламизироваться деш, и террористаш, и кхуза ша болу. Хьажа, ай сай эвкъа дара хьоьга цу хӀуманна, сай кхетам, сай хӀума муха кхетам бу. Суна ма ховре, кхара вай тӀаьхьена план азе шой, кху мохк кӀеларбаккха. Белхалой кхидӀа цуьнан Ӏалашо еш бевраш. ХӀунда именно хьой сой бахьанас, хьо хе со хе къахетам беш, мар къестина белган вешиг бахьан или любой хьан тӀе вогӀург хила, аз бахьан тӀе ша бацар. Шой далчи дӀа кхин план еш, кхера цу ден тӀе ийбеш, шой бахьан иштта долуш тӀе ийбо вай. Вай кхара хьан тӀе эста. Вай тӀе эстера аьлла цунах къоьхабала ца беза вай. ХӀунда аьлча вай бери. Хьажа, хьо Ӏеха вала, хьо хӀун хуьлуш ду хьан Ӏеха, цунах кхеташ ма вац. Хьо хӀун Ӏехалуш ву хӀинца хьо цхьа мостагӀаш иштта хьа а кхайкхина, например, гӀаскхаш вай, дӀалеца вай мохк. Юха а бехкина, хьоьх иштта хьуна кампет луш, хьуна цхьа кхин хӀума луш, иштта россиянин хила. ХӀунда ас хьоьга хаьтта, вай гӀаскхи хила. ХӀаъ, гӀаскхи хила, россиянин хила, иштта цхьа дӀагӀо бохуш. Иштта хьал ма дац кхузахь. Хьо нехан махка хьавеана, хьан кхузахь ден вешин кӀант а вац, я ненан ваша а вац, я цхьа а вац хьан кхузахь. Хьо нехан махка хьавеана, хьайн нахана дан хӀума доцуш волу цхьанне вовшах. Хьо оцу наха тӀе а лаьцна, хьо кхаба, хьо когаш тӀе хӀотталц, хьо юха дӀалела хьуна, шайн дерг хьуна хьаделла. Хьоьга кхузахь, кху махкара вахархо хьайн шадерг дӀа а даьккхи, кхузара и хила тӀелаца а ца баха. Хьоьга кхузахь, я хьо цхьа дин лелош валахь, я кхин дин, иза и ма дуй вайн, ма-дарра дийцича, бали дела, и контролировать ца деш, и дин ши, и пал цундела ша ваг Ӏовдалвелла, исламизировать вина, но гӀаьскхи молланаш хьан тӀехьа а кхаьчча, шайн луург ди. Иза-м ледарло ю кхузахь яла. Амма и кхидӀа долу хӀуманаш дуй, хьуна цхьа маршо луш, иза кхузахь хьуна дӀахедош ма дац. Хьоьга хьайн мотт а Ӏамабойтуш бу кхузахь, хьайн мотт а лебойтуш бу кхузахь. Хьан просто бала бац-кх кхуза хьан веана волу. Хьуна я хьайн маттаца бала бац. ХӀинца хьуна ЮНЕСКОс в 2010 году хьан билгалдаьккхина хьан къам, нохчийн мотт 100 шо даьлча дӀабер болуш бу, исчезающий язык, дӀаболуш болу мотт бу аьлла, тӀе печать тоьхна ладиллина ду. Цул тӀаьхьа хьо хьайн мотт буй, хьо дӀакхаьчча, хӀара хьо тӀелаьцна волу пачхьалкхаш яц, хьуна азул, хьуна политический статус елла йолу. Цара обязаться деш бу уьш, хьо нагахь санна хьан мотт бовш балахь, кхидалахь, и мотт хьан ба ца байта, хьан культура ца яйта, хьуна вошалла дан, хьуна накъосталла дан. Амма хьо хьо дӀагӀерташ ца хилча, хьол хьалхара цхьа хьо организоваться дина, тхуна мотт а безар, тхуна тхайн культура Ӏама а лаьара, тхуна тхайн довш долу гӀиллакхаш леладан а лаьара, хӀара а, хӀара а аьлла, ахь организоваться дича, и шадерг нисло, хьуна массо а агӀор аьтто беш бу. А хьо цунна меттана хӀун деш ву? Ӏарбо хӀуманаш Ӏамош ву кхуза хьа а веана. Иза Ӏамадойту кхара, иза а хьуна бакъо елла. Ӏарбо хила лаьа шуна, Ӏарбо хила шайн лаха. То есть кхузахь цхьа ахь дуьйцуш долу цхьа иштта хӀума дӀа а диллина, хьуна хӀун а дина, наги, хӀорш, хьох иштта ван гӀерташ вуй, вуьшта ван гӀерташ вуй. ХӀан-хӀа, кхуза хьо хьавеана, просто кхузахь низам лардан деза, интегрироваться дина. Балха ваха лууш вуй, хьо мотт Ӏамабан деза. Интегрироваться дар хӀун ду? Интегрироваться дан, хьо дӀакхеччу меттигехь, цигара закон Ӏамадан деза, цигара гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамадан деза. Цаьрах дӀатархвалар ди? ХӀан-хӀа, ахь юьйцург ассимиляция ю. Хьайн хӀуманах дӀа а хаьди, тхан хӀума тӀелаца. Ассимиляция хӀинца хьой-сой ца хуьлахь, вай бераш, бер-бераш кхуза дисача хир ди хӀун хета хьуна? И ду-кх иза, хьой-сой иштта Ӏад бага а гӀаьттина. Вай бераш иштта дуьту ахь кхузахь, шадерг дӀаяьккхина, со цхьанна хӀуманца бала а бац, сан я нохчийн къомаца бала бац, сан я Нохчийчохь долу хьолаца бала бац, я мохк маьрша баларца бала бац, я байина болу нахаца, я жоп дехарца, цхьа а со вообще тӀехула дӀаду суна, со просто иштта сайн гай а юзуш, сайн нормально, кӀеда метта иштта дӀалела аьлча, конечно, дуьсар ву дера шадерг. Кхера плане чуьйхьа муха аьлла, кхера эвла яц, хе хьуна, хӀун хета хьуна, и кхера эвла. Кхара двигать дина хир ди вай ассимиляция йита, хьуна хӀун хета? Кхарна ассимиляция хьо хилийта выгодно ду дера. Плане кхера точно. Со вац хьуна хьа а вена, суна хӀунца ай ас просто сайн кхетам ала хьоьга. Со кхуза хьа вена 4 шо де. Дуьххьара цхьана шарна царахь чӀогӀа йистур меттиге вахийтира со кхара юрт, Ӏедале ахча а луш Ӏеш вара со. КӀортӀар чу вахийтира со кхара. Хьажа, хьо кхуза иштта, и шадерг цара дой хууш бу, хьо кхуза муха хӀунда веана тӀаккха, ца кхета. ЛадугӀал, со сайн цхьа бахьана долуш хьа вена кхуза. Сайн ва Собар де, собар де, собар де. И бахьана долуш, хьуна, и бахьана долуш, хьо кхуза, хӀорш хьан мостагӀий а хилча, хӀорш хьуна шайх дӀатарво хьо гӀерташ хилча, хӀорш оццул бӀаьвха хӀумаш хилча, хӀорш оццул тешаме а ца хилча, тешаме бац бахара хӀорш. Хьо кхуза иштта ва, ас хьуна просто иштта хӀунца ас хьуна даггара хьоьга дӀадуьйцу-кх ас иштта чӀагӀо еш. Со кхуза хьа веана меттехь, со кхерех я тешаш а ца хилча, суна хӀорш мостагӀий хеташ а хилча, суна хӀорш со кхузахь иштта хӀаллаквина, шайх дӀаэвина, сайн фу дайина, цхьа иштта хӀорш буй хилча, кхуза ван а веана, кхуза а ца вогӀуш, цхьа кхин меттиг лохур яра-кх аса. Оццул теша а ца теша, оццул, цунах ца кхета со. Хьала алита, со тохур а Ӏайха а эни вай кхузахь вай хӀума, вай къомах долу, вай менталитетах долу хӀума вай лардан деза кхузахь вай бакъо я ас дан а, важа дан а аьлла. Со кхара яьлла бакъонаш тӀеха а ваьлла, цхьа палка бан вена вац кхуза. Со хьан вогӀуш а сай кхузахь хӀун де а, ма де а сай заранее эвла а йина хьан вена со сай цхьа бахьана а долуш. Хьан вена, цхьа муха аьлла ас, цхьа къонахчуьнга ца товш долу хӀуманаш кхузахь лоьлда а ца вена со. Примерно эггара хьалхара дерг. Со цигахь кхара долу зарплата далар иза кхара социал хьалуш Ӏечу хенахь суна иштта Ӏе ца лайна, хӀунда аьлча со, муха а валехь а, сайн дезала а болуш Ӏеш стаг вара, со цхьаммо деси ахча тхьелуш кхера ахча даа аьлла вена вацара, со сайн цхьа проблема йолуш хьан вена вара. Хьан вечу кхера законе ма йохаре дӀа а оьтара, сайн болх бар до цхьа 100 километр гена болх а лехна, сайн квартира снять йина, кхо шо де со болх а беш Ӏеш волу. Суна дуьххьара со кхузахь балхахь хьаваьлча кхара абсолютно цхьа капик, даже бераш да, киндагел да луш бацара уьш. Ну, ас хӀунда ца лой, тӀу дай, су дай ца дийцина, сайна могучух дӀа а оьтана, сайн болх. Хене муха волу? Хене муха волу? Хене муха волу? 30 шера ву. ХӀа, и ца боху. Хьо хене муха волу? Иштта яа, мала а мичара йолу хьуна, чу Ӏан меттиг мичара йолу хьуна? ТӀе ваха, кога доха. долу хӀума аса айса духьарал со балха хьаоьттанчул тӀаьхьа шина шарна суна кхардаш берана. Хьуна и болх хилийта меттиг еллай кхе, хьуна болх? Болх хилийта меттиг елла, ну, общем, ас лехина аз, ну, общем, кхар ял ма йогӀи аз. Ас лехира аз, ну, кхар ял ю, аз и болуш буй хьуна кхуза этто, маьрша эр а вал, балха маьрша. Хьалдуьйци тас соьга Дала, да. Дера бекъ. Цу дайна ас хьоьга дӀа ма боху, со кхера цхьа законаш хоьдуш, кхар цхьа парк вега беш ца луьйла, ас ай куьрти ха ца тодина, кхар хьатвела ахча ийдеш такхал вагӀа. Кхара законе ма йоху, кхера кху мехка муха а закон лаьтта, кхара йоху. Хьо нийса ца кхета, хьо цхьа ахча кхара хьалуш долу ахча, ца ахча, кхара хьуна хьо балха вахара, хьуна хьалуш ахча, и шадерг укх махко хьалуш беш этто ма бу. Бе. Хьо кху махкана реза вацахь, дӀа а вай цхьана России, цхьана Гуьржихьа, цигахь хӀу далу хето, ас и де ца ба, аса масала ба, аса кху Кхе, нийса боху аса, со реза вацахь, нах сан кху цхьа хӀума далахь, дӀаваха йиш ма ю, дӀаваха везаш. Мохк буй, хьо хьалвеанар мехкаш кхера хьуна шаьш санна бакъо а елла. Хьуна кхерех цхьаъ хила этто бо кхера хьуна лаа. Кхера шайн кехат луш, шайн хьо кхуза балхаца, кхечунца, хьайн маттаца интеграцица дӀанисвелча хьуна кхузарш полностью шайх ву аьлла. Кхерех ву хьо, тхо верг ву хьо аьлла, хьуна кехат шадерг хьалха. Хьажал, къамел дац. Вай сан болу нах, кхузахь болх а беш Ӏеш болу нах, кхара дан вай выгодный бу цхьана хӀуманна. ХӀинца хьажал, хӀинца хьажал, хӀинца хьажал, хьо хьайн цӀахь ву, хьо хьайн цӀахь ву. Хьуна цхьа мо дегӀ буьзина цхьа нах хьабоху иштта цхьа неӀарг, Дела, ваша тхо чу дита, цу догӀун кӀелахь и тӀаьхьадевлла, хьерадевлла, жӀаьлеш ду тхуна. Иштта дегӀ меттиг бацара тхан аьлла. Ахь чу вуьту и саг иштта, хьо волчу чу вуьту. Хьан хӀу бина барт балахь иштта, масала, хьо Ӏаш волу меттехь иштта, кхечу лулахошца барт бина кхаш иштта, гӀийла бохкуш болу нах иштта, дан хӀума доцуш болу уьш чу бита беза. Ахь чу витина, хьайца чу а валийна, яре а ю шуна, мала а ю шуна. Шу нагахь санна хьан эр а девлла, соьца болх бийр аша балахь, цхьаьна балха а вур ду вай яккха. Нагахь санна болх бан шайн цӀа чунна хала ду аьлла хета, иштта аса хьаеанарг кху чохь яа а юуш иштта. Шайн дӀа а хьакховдийнарг иштта. Цунах тоам бийр бу аша аьлла. Иштта цхьа нахана гӀуллакх дина, иштта Ӏаш ву хьо. Вообще муьлш бу ца хаьа цхьа цигаьнаш. Муьлш бу цхьа дуьне мел ду хьабе. Юха ахь хӀун до оцу чохь, церан оцу чохь ахча а лечкъадо ахь. ТӀаккха цхьа чур цхьаъ ве а воь ахь. Верса, короче, хӀара шадолу цӀено, короче, догӀа дан, цхьа хӀу яра сан, цхьа теракт, цхьа палла а кегабо ахь. Юха хьо дӀавирзича, короче, къамел деш хуьлу ахь, йош шайн гӀуллакхана иштта чу витина ву кхеран, йош вай юха хӀумаш ю иштта. Цхьа кхеран иштта шайн дӀатаро гӀерташ ву, хӀун а динарг ду. Иштта вай гӀуллакхана иштта. Вайна цхьа дика болх хилахьара бохуш лелаш а бац уьш аьлча. ХӀинца и хӀума хьо чу витина волу, масала, со я хьо ахь цхьа цигаьнаш чу битинехь, хьайна и санна долу хӀума дуьхьал оттаделча, дуьхьал хӀиттича, иштта психологи юй, адам ма дуй хьо, иштта мелла а, короче, иштта ойла ю-кх ахь, хьайна дика дар, хьайна вон дар. И ахь чу битинарш бац хӀинца иштта. Цара и хӀума лело долийча, хӀун дийр дара ахь царна иштта? Хьажал. Ас хӀинца ахь дуьйцучунна дуьхьал вообще, дуьхьал хӀума а дац сан. Тохур аса цхьа Ну, хӀун дийр дара, аьлла иштта, хӀун дийр иштта? ЛадогӀа. Тохур аса. Ловзур бара уьш. Цара хьуна и кӀелонаш еш, цара хьоьца мостагӀалла лелош. Иза ду, иза тӀаккха и ма лела. Ма леладе и хӀуманаш, ма леладе. Хьо чу витина, ас ма ца аьлла, хьо чу витина, ма баха, йош мостагӀий бу, ма леладе кхерца мостагӀалла, ма леладе. Хьежал. Хила везаш ма вац хьо, хьайна цхьанна хьажал, хьуна хьайн мотт Ӏамабан меттиг белла кхузахь. Хьуна хьайн гӀиллакх леладан а меттиг белла кхузахь. Хьуна хьайн къомах ца хеда, хьайна луург кхузахь я законах цхьа йичхьана, шад болу аьтто бина, я хьан хӀуй, там, культурный цхьа хӀума ахь хьаделлахь. Иза а дан, массо а хӀума дан, шадерг хьуна аьтто бина, хьо ма вац и деш. Хьо бохург хӀун ду сан иштта, вай нохчий буьйцу ас, вай ма дац кхузахь цхьа а хӀума, я ваьш хӀума лардан гӀерташ дац вай, я ваьш хьалакхуьуш берш кхузахь, нохчий хӀуманна тӀехь ша йолу неӀарш хьайиллина ма ю кхузахь вай, вовшах а кхетта, организоваться а дина, любой, короче, культурный хӀума делахь, вай къомаца долу хӀума делахь, ша и дан ма ца до вай. И шадерг дуй хаьа хьуна кхузахь дан йиш йолуш полностью. Хьажал. Оцу и цхьа а хӀума лелош дац, вай ваха а хевшина, кхана иштта хӀун яьккхина динарг. Ассимилироваться дича дика хетар дуй хӀун яьккхина динарг. Хьажал, Ӏа дуьйцучун дуьхьал абсолютно хӀума дац, сан иштта хила деза, бакъ а ду, хьо цхьаммо хьан тӀе а вена, мохк хила или фусам хила тӀе а эшча, церан хӀуманна реза а хилла, хьо дӀавахана хилча, лардан деза ахь. Барт беш ма ву хьо цаьрца, царна хьайн бартах, хьайн муьйболу бартах чекхвала веза хьо. Хьо кхаьрга хьа а вена, лагере хьан чу ма веза, дуьненан кехат доху, хьуна цу чохь долу хӀума дозалуш а дай. Хьо Ӏо а хаьна цхьа, конкретно цхьана сагана дуьхьал оьттина къамел деш вац, хьан кхеран къамелах, кхеран законах реза а хилла хьа а вена, охьа хьо, охьа хьайн бартах чекхвала веза хьо. Ас бохуш дерг де, ассимиляция йина хьайн къомаца долу хӀуманаш диц ца деза, кхерах дӀатархо ца веза аьлла. И дан ма ца до ахь тӀаккха. И дан ма ца до, вай цхьа бала болуш ма вай. Цуьнца бала болуш сага ма вай, Ӏарбо мотт бу-кх вай кхуза Ӏамош. Хьамо Ӏамбо кхузахь Ӏарбо мотт, аса-м ца Ӏамдина кхузахь цхьа доша Ӏарбой. Ас иштта кхуза дукхах дерг вай лелош дерг дуьйцу ас. Юха цул доху, ну, вай цхьа берашца цхьаммо цхьа кампет кховдийнера аьлла, цунах Ӏехабала ца беза вай муха, ас дӀа а вахана цара ямартло е ца яьхна, или цара букъ тӀехь цхьа палбе ца яьхна. Хьоьга кхузахь цхьаммо цхьа кампет яла хьоьга ямартло е бохуш сага вац. Вай кхуза хьан тӀе эцнера аьлла, цунах Ӏеха а белла долийча, ма куьг Ӏо а лосина, ахуш ма ца беза. Хьоьга кхуза цхьанна дас ямартло юй, я цхьа хӀума дуй, хӀокхара шаьш тӀелаьцна долу низамаш дуй, цу тӀехь чекхболуш ву хӀорш. Амма хьо, со, хьо бохург ду сан. Хьо кхуза хьа а веана, хьо ерш хӀун аьлла, мостагӀа буй, кхара шайн цхьа выгодан лелош дуй, цхьа хӀун аьлла, и къамелаш хьо дӀакхеза, кхетий хьо иштта? И ма дуй вай дуьйцург, хьуна а хьайн чу битина цыганаш бац, хьоьца постоянно цхьа, бля, кхара мостагӀа буй, хӀун аьлла дуй, яй езий йош, короче, хӀун аьлла, кхара шайн цхьана хӀуманна тӀелаьцна бохуш, а и дуьйцуш хилча, хьуна кӀордур ма ду иза тӀаьхьара, ва, хӀара цыганёнокаш, ва, оццул хьо церца дика хилча, жима, цхьа жима имани, цхьа жима адамалла хьайогӀур яцара те кхаьнца? Адамалла дӀа ма гайтина кхаьнна, гуманизм дӀа ма гайтинера кхаьнна, хӀорш цхьа жима иштта, хӀорш ма тамашийна цыганаш хӀорш аьлла. ТӀаьхьара один момент взорваться до. Ша вора да аьлла, хьакхица дӀайиллина шайн Цыганистане волу, шу хӀун тӀетаӀе кхуза аьлла, дац? ТӀетаӀийтур ма ю ахь. И ду иза, иштта кхечара массеран немцоши ю иза, собар чекхдолуш меттиг яц. Австрийчи ю иза, массеран ма ду иза. Не, къамел дац де, кхара сразу цхьа иштта палкойг бешарг дӀа ара воккху, дӀа а ма хуьйцу, кхара ас хӀун ара хӀун веккхине, хӀун хесте бохуш, со а вац, цхьа кӀелара цхьа боккха кхетам бац, цхьа хьа эггара любой саган, шен эвлаяъ ма муге хӀунца, цхьана сог хьа а вен чу тӀеэцна хьо цунна цига цхьа палца куьг беш, цхьа нормально хьай, цу чуьйхьа долу цхьа закон хӀума а лура а деш, хьайна могуш йоцу цига нормально цаьрца царна чекхвала ма веза хьо цара. Иштта хӀоттина, иштта хӀоттина, хьо царна цхьа вон хӀу ду хаьий хьуна? Вон хӀу ду хаьий хьуна? Оцу кхузара даже шаваг лахьа а вина, короче. Мел волчунга тӀетаӀийчи, мел волчунга тӀетаӀийчи, цул совнах цигахь хуьлуш дерг хӀу ду хаьий хьуна? Иштта. Хьо дуьнен чохь просто вай дӀаяхана цӀе яц. ХӀинца вай кхуза хьадогӀуш цхьа сийлахь къам ду хӀара, маршо къуьйсуш къам ду хӀара. Хьажа, и долу дуьне Ӏада а дина, массо а хенахь оцу гӀазкхашех ийзалуш долу. Хьажа, царна дуьхьал а лаьттина, шайн бакъо къовса а къевсина. Шайн маршо иштта, отстоять дина кхераш, Дела, иштта, уьш ма дика нах бу, ма, Дела, и санна берш вайна юкъахь хилча, царех цхьа пайда хир бара вайна бохуш дац, царех, церан санна, церан культурах, церан гӀиллакхах, церан иштта вайна пайда бу-кх иза иштта вайна юкъахь йолуш хилар аьлла. А хӀинца муха сурт ду, хӀун аьлла, йош мостагӀий буй, билла тӀелаьхьа вала, балахьа вала, цӀог хӀун аьллинарг вала, кефиры хӀун аьллинарг, они такие, они все хӀун аьллинарг враги Аллаха, и ты хӀун аьллинарг должен быть. То есть и шмурдех хьан чу йиттина, йиттина. До того, короче, хийцина, хӀара ша йолу дац, нохчех дац. И цунах хӀун ду хаьа, ша даже лахьа ин дӀаластичи просто на несколько веков иштта в памяти народов дуьсур ду, ма дӀайойла хӀума шен уьш, Алла, я шайн дин дика ца хаьа царна, я шайн дин вон ца хаьа, я шайн вон динарг мила ву ца хаьа царна. ГӀаскхи, короче, цхьа шайн дин ма ву. Я иза а ца ву иза кхарна, я шайн дика динарг ца хаьа кхарна. Ма бехк ца хилла цу гӀаскхиша, да? Оццул буьйху хӀумаш йолчу ша и гӀаскхи, хӀокхарна тӀехь цара деш дерг-м, оцу меттехь бакъ хилла и гӀаскхи. Кхечанхьа уьш харц бала, украинцашца, там, гуьржашца, кхечаьрца, цигахь цара харцо лела, амма хӀокху буьйху хӀумашца бакъ нийса лелош хилла цара мел лелийнарг. Иштта и сурт дац, чӀогӀа вон ду иза. Оцу къоман цӀе яц иштта, иштта дӀайоьдуш дуьне мел ду. Иза иштта харц ду иза. Аса и бакъ дац баха. Аса вай къомаца и хӀума дац. Иза дан ма дац, вай доттагӀа мила ву, хьан накъост мила ву, хьайн дика динарг мила ву, хьан мостагӀа. И шадерг дан ма, и чудилла дан долуш ма ду вай. О, вай дайша хьа а деана, хьажал, хӀара харцо ю хьуна, хӀара бакъо ю хьуна. Окху кхузахь харцонна дуьхьал хилла, окху кхузахь бакъонна тӀехӀоьттина хилла, окху кхузахь массо а нахана хьайна санна маршо кховдаделахь аьлла, хьакхийдина долу хӀуманаш дац, уьш дӀа а баьхьна, царех иштта цхьа хийра а девлла, хӀун аьлла динарг, валбалахӀи, валбалахӀи, иштта, ерш, короче, кафирш бу багӀий, цхьа хӀун аьлла динарг багӀий, бусулба нах, короче, вай беш бу, кафирш вай беш бац, цхьа хӀун аьлла динарг бац. Иштта кега а дина, шадерг. Юкъера а къамел деш, именно, И кега а дина, коьрта чохь шадерг гӀо а дерзина. Даже религиозно воцург оцу эшар тӀе а хаийна дац, цхьа хӀун аьлла йош бу. Жизнь ламазан а вирзина воцуш верг ву, кхуза чӀогӀа палкойг беш денна а буса, жовниш етташ, уьш нохчий бац. Уьш иштта бу-кх, а хьуна хаьий цара вовшах кхеча, и дуьйций дац? Иштта дац, жов тӀехь цхьа приседанеш еш беш а бац, уьш а тӀехь хуьлу-кх иштта. Может, и кху хуьлу, но Аллахьан мостагӀий йош, кафирш йош бохуш. Кафир йоху де, оккхуза Австрияхь юкъ и церан точкаш, оккхуза церан и точкаш. Прям, короче, и церан точкаш вовшах кхеташ, церан цига хьадуьйцуш дерг хьадуьйцуш дац. Кафирш, дика жовт ву, кафирш бу бохуш дац, но. Кхетий хьо, вообще полностью. Наркош а тӀехь дац, цу тӀе хиъча. Эццахь хьажал, аз дин бехк беза или оцу цига кхетам ца хилар бехк беза? И шадерг хӀара вайн чу тоьхна валбалай яц. И валбалай ю хӀара. Сагаг кхетам ца хилча, эрне де цига хӀу а далахь, муха а далахь, шай кхетам болчу. Хьо оцу валбалай тӀехь хуьлу хьо, хьан бакъболу кхетам буй, хьан адамалла юй хьуна кийраш Дала чу елла, хьуна чу йоссина. Хьо дуьнен чу кхоьллина хьуна иштта вон дика къастара, и шадерг хьаделла волу Дела вуй, цо хьуна хьаелла йолу и стержень яц, иза отключить ю ахь, тӀох дӀа а йой, и цунна меттана валбалай хӀоттайо ахь. Валбалай хӀоттича, валбалайс хьоьга кӀай дерг Ӏаьржа ду баха, Ӏаьржа дерг кӀай ду баха. Кхетий хьо? Хьан до чур хьан адамалла яц, цо, хӀан-хӀа, яра кӀай дерг кӀай ма ду, Ӏаьржа ма дац, аьлла. Иза баха, хӀан-хӀа, валбалайс и дӀадай, хьуна ца хаьа, хьан цигахь ца, хьо вообще Ӏовдал ю. Хьуна цигахь хӀумма а яц хьуна. Валбалайн тӀе ца хаьа, шен куьртех бехк баккха беза хӀоранна. ХӀа, хьо нийса ца кхета цунах, яра иштта Ӏаьржа дерг ду, кӀай дерг дац хьуна. Хьуна вообще хӀума, хьо вообще хьо Аллахьан дуьхьал ву хьо. Ва говорят тебе, Аллахь хьоьга. КӀайдерг Ӏаьржа ду ма боху, ахь Ӏаьржа, ахь кӀайдерг кӀай ду муха олу? ТӀе ахь кхера а лой вай, хӀинца кхера такфир дийр ду, иштта цхьа дин чуьра эр ву аьлла. Кхерам бу кхузахь сиха иштта. Хьажал. И Ӏаьржа ду ца алахь. То есть хӀара кафирш мостагӀий бу хӀун динарг ду, йош иштта Аллахьан мостагӀий бу, цундела ас кхерца мостагӀалла лело деза олий, хьоьх иштта обезьянный амале верза хьо иштта. Вай, хьайн адамал тӀера дӀа олу. Кхетам ца хилар, вай галбевлла хилар, царна кхечу хӀуманна тӀе кхахьа ма ца деза, дин дала, кхидарг дала, кхин или кхин саг хила, аз цунна тӀе кхахьа ма ца деза вай. Вай кхетам ца хилар, вай йилла йолу ошибкаш я вай. Да тӀе дукха проблемаш я вай, да тӀе дукха. И валбалай яц, валбалайка яц вайн хьан чу тухуш. Оцу валбалайко чӀогӀа и кхетам дӀахьокху вай. Цхьа таймашин дац. Шай ваг иштта шен цхьа позици ю, и позици хьуна иштта хӀунда хета и хьадийца аьлла, и хьадийцалуш вац-кх. Иштта дӀахьийзадой, хьахьийзадой тӀаьхьара иштта Аллахьо баха иза валла хьан гучудоккху дац. ХӀунца примерно Ӏа дийцуш дерг дийцуш ца хилча, любой кхин верг хилла аз. Хьаболчо хӀара кхетам ца хилча, галваьлла векх аз ви? Сан болу кхетам бац, хьан адамал юй, цо хьуна, со хьуна цхьа дика болх беш ву. А дӀогара цхьа кхин ИбрахӀим со саннарг дац, со цхьа кӀай ИбрахӀим ву, дӀора верг цхьа Ӏаьржа ИбрахӀим ву. Иза хьуна коьрта хӀума етташ ву. Хьуна и хьайн коьрта хӀума етташ верг а, хьуна куьг кхийдош верг а, масала, хьуна коьрта дубинка тоьхна хьо вахийла вукху Ӏаьржа ИбрахӀимо. Со ИбрахӀимо хьуна тӀе а вахана, перевязка йина, сиха хьо откачать вина, хьо метта а валийна, хьо иштта ваха а вина ас. Ахьа валбалай яц, цо хӀун баха, хӀара кӀай ИбрахӀима, Ӏаьржа ИбрахӀима ший и цхьатера ву, хӀунда аьлча са санна валбалай яц цо шинна. Цундела и ший и бӀоьхум ю баха. Кхетий хьо, хьан уже адамал юй, хьан кийрахь йолу, и кагйина дӀайоккху цо. Хьан хӀунца Ӏа дийцучу агӀор, хьо цхьа кӀай ИбрахӀим бакъдерг дийцуш ве, шен къамел дечу хенахь. КӀай ИбрахӀим къамел дечу хенахь, кӀай ИбрахӀим бакъдерг дийцуш ве, Ӏаьржа верг харцдерг дийцуш ве. А Ӏаьржачо къамел дечу хенахь, Ӏаьржа верг бакъ ве, кӀай верг харц ве. Харцой, бакъой муха хьовсар еза? Ши бакъ хилча. Харцой, бакъой, ахь валбалай тӀера хьо Ӏовсси, валбалай тӀера хьо Ӏовсина, ахьа хьайн коьртах тоьхна йолу хӀума юй, цунна ойла йо, хьажа, нийсса новкъа дӀавоьдучул оцу Ӏаьржа ИбрахӀимс ласта а йина, оцу коьртах дубинка туьйху суна, короче, ма бӀоьхум ю иза, цхьа дин ас цунна хӀума. Валбала шолгӀачо хьаллаьцна. А кӀай верг вац, а кӀай волчо тӀе а веана, откачать вина, короче, скорый а кхайкхина, дӀа а вигина, полное сотрясение шайга дӀа а яьккхина, когаш тӀера хьа а лаьцна, ласта а вина, иштта хьан метта а валийна. Полностью кхин цӀий а делла, короче, цхьа жима дӀаихна долу. Полная поддержка йина, иштта вахаина, хьо иштта адам ма ду, хьо кхета хьо цунах, всё, хьан чуьра кхетам буй адаме, цо хьабба, так, Ӏаьржа ИбрахӀим бӀоьхум ю, кӀай ерг нормально, иштта кӀант ю. Амма валбалайс хьоьга хӀун боху, 29-е. Хьо лар тӀе юй цигахь, и ший и кафир ю, и ший и бӀоьхум ю цхьатера. Иштта догара, цхьа хӀун аьлла, цхьа халат доьхна волу ИбрахӀим вуй цхьа, шен ваг шаьршош юкъе хьарчвелла, короче, тӀулгаш лелош, цхьана пустынехь лелаш верг. Иза ву хьайниг, а я ший и бӀоьхум ю. Ткъа цигахь а хьайн мозг дӀайуьй, хьайн кийрара и вон дика къаьстош йолу аппарат юй, тӀоххалла дӀа а юй, всё, короче, слушаюсь и повинуюсь, самиӀна ва атаӀна олу. Цундела иштта и болх бу-кх вайн тӀехь. Ӏа дуьйцучуьнга ладуьйгӀучу вай къомах хӀара 90% вообще пал буьйцуш вай. Палан тӀехь ваьлла царна кӀур лелабеш. Так, ладно. Иштта ду-кх вай хӀара кӀур лелош. ХӀара ас дӀасацйо чӀогӀа, саца ду ахь, ханна а елла вайн. Хаза дика дистхилли вай цхьа вовшах, муха эр бу. Тайп-тайпана кхетамаш балахь а делахь, иштта хаза оьзда гӀиллакхехь чекхдовлар. Массо а гӀиллакхехь кху чохь чекх мел веллачунна Дела реза хуьйла аьлла лаьа суна. Окху чу кест-кеста и тосуш йолу совгӀатан хӀумаш, уьш Дала са а къуьйла, уьш ша ерг вай общественный гӀуллакхана Цхьа вай максимально вай къоман цхьа пайда хила аьлла. Цига дӀайотар йолуш шу, Дела сагӀа йойла шу массеран. Цхьа хӀума алло дара суна. И кху чу боьха багленаш бац. Царна хӀара дӀа массо а йолало, хӀара дӀайолаелча дуьйна дӀа дӀаэлла вай, мел йийцина боьха баге яр. Мел лейира бага, мел лейеш йолу бага. И шадерг шуна юхане хуьлу. Цхьа бахьана доцуш кху чу иккхина, тӀехь тельняшкаш этӀош боьха баглеш. Иштта хӀума ду и, Дела цхьа жима кхетам чу даьхка дойла шу, иштта цхьа и бага ца лейа, цхьа жима оьзда хилла иштта дац. Иза а ду юха, кхин хӀун ала гӀертара. Оха чу язъеш йолу комментарийш кхин, оцу чуьра комментаторш бац. Угрожать ца дай, тӀаккха цхьа тоже цхьа боьха баглелахь, кхидалахь, оцунна чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа дехар ду, иза лардан оцу чохь ма хуьлу массаьрга. Аса ала лера суна следующий раз и комментарийш чу кхара цхьа чӀогӀа пал хӀуманаш язъеш. ХӀунда примерно хьо кхечу кхетамат ве со хьа а веттана хьуна цхьа боьха хӀуманаш язъеш, Ӏама ца веца сайга балахь цхьа бух болабеш, нормально къамелаш чекхвала веца, муха а далахь хьа цхьа къомах хӀара бе вай, борш нах бе, уьш дӀалелаш а бе вай, цхьа боьха къамелаш ца деш, нормально чекхболуш, хьал муха а далахь хьа дика хирг де, цу ден кхара, цах суна следующий раз кхара язъеш ерш, ерш дӀасоцубина, или вообще ца язъеш, дӀакъевлина, цхьа хӀума дина дика хирг дара. Иштта чуьра, короче, комментарийш язйочаьрга дехар ду, и цхьа просто угрозаш, цхьа взаимный угрозаш, и цхьа иштта и хӀума дуй, и кху чу террористаш буй чу бевлла. Церан цхьа нах кхерош, и кхерабелларш буй. Обычно террористаш шаьш кхерабинарш бу. Уьш уже кхерабина Дела. Цхьа жима иштта, юхане иштта кхерам тӀера дӀабохкийла царна. Иштта кхера а белла, кхечарна туьйсу цара и кхерамаш. Шаьш санна кхерийта иштта хир берш. Вот цара и кхерамаш туьйсучу хенахь царна дуьхьал иштта царех тара а белла, и кху постоянно кху чохь комменташ язъеш берш бац, цаьрга, короче, дехар ду-кх. Церан уровень тӀе охьа ца довла. Иштта хӀума ду, и, короче, Дела тӀаьхье беркате йойла, боьха бага мел еана йолу кху чохь Путинан мел дӀабелла вай, цунах бела бо.